Bonjour à tous et encore merci d'être avec nous dans cette émission de cuisine, cette nouvelle émission de cuisine où on reçoit aujourd'hui Madame la Présidente de la région Réunion, Madame Huguette Bello, qui va cuisiner pour nous, oui, effectivement. Ben, on peut aussi être présidente de région et cuisiner aussi, puisqu'il faut bien manger, hein, de toute façon. Madame Bello va nous faire aujourd'hui un cassoulet créole, un cassoulet à base d'haricots rouges et de canard et de poulet. Voilà, hein, de charcuterie de poulet. Donc, du coup, on se retrouve dans un petit instant à Bassin Labou, où on aura le plaisir de l'accueillir, et ben, et passer une journée ensemble à cuisiner, à faire des interviews, enfin, bref, beaucoup, beaucoup de choses aujourd'hui avec Madame Huguette Bello, donc, du coup, qui est notre invitée aujourd'hui. Elle sera pas tout seul parce qu'il y aura aussi d'autres personnes avec elle. Donc, on va les découvrir dans un petit instant. Allez, à tout de suite. Jean-Claude, bonjour. Bon dimansh, sirtou zordi, nou lé dimansh. Oui, zordi dimansh, hein. Ouais. É i prétan ke la prézidant Huguette Bello. Huguette Bello, i vien fé kasoulé à la créole. À la créole. Ouais. Au grain rouge. Ben, au grain rouge. Sé pou sa ou fé in ti tab, alor. Fé in ti tab, préparé. La, ou la prépar son tab la, mé on diré out tab la, sé in tab malbar, sa. Non, sa, sé pa in tab, non, sé pa in tab malbar, mé sé kréol. Ah bon ? Kréol. Ouais, in ti dékorasion. Kréol, parske kréol i èm dékorasion, hein. Voilà, apré, nou va mèt tout son bann zafèr atèr la. Ah, tout son marmit, si lé ranpli, sa, nou koné pa. Ah, sa ranpli sa, hein. Donk, voilà, hein. Ok, ben, nou atann alé. Lé bon. Hein ? Voilà, ben, ok, dan in ti linstan, alor. Lé bon, nou artrouv. Lé bon. Allez, à tout de suite, hein. Bonjour Madame Bello. Bonjour, ça va ? Vous allez bien ? Eh, la, in dimansh matin antrin fé la kuizine konmsa. Oui, ben, nou va fé in kasoulé kréol avèk lé zariko rouz. Lé zariko rouz, i sort Cilaos. Ah bon ? Ben, i sort Cilaos. Épi se kasoulé, lé à point nommé parske sé in pla ke kréol i doi manzé pandan livèr ostral. Ah, dakor. É donk, parske sé in pla, kan i fé sho, lé pa trè intérésan. Trè konsistan osi, ben, lé konsistan, hein, parske la, on a mis les haricots de Cilaos. Ouais. Ensuite, on va mettre dedans le boucané volaille. Ouais, ouais. Ah, on peut faire avec le porc, hein, mais le cochon. Oui, oui. Mé nou la fé volay parske néna bonpé d'moun, ben, zot lé in pé alèrzik o koshon, é donk nou la fé avèk la volay. Voilà. É donk nou va mèt dan la marmit à cuire parske lé zariko la été tranpé tout la nuit. É mintnan, nou va mèt dedan, eh bien, on va mettre aussi des ingrédients comme le laurier, on va mettre ravinsara, voilà, et tout ça. Ah oui. Et donc, et on va mettre dans les haricots pour que ça cuise avec, on va mettre le boucané poulet, on va mettre également les saucisses. Ah, c'est un plat avec un tas la viande, hein. É sa, sé in pla ki kui, ki kui, ki kui à feu doux pendant longtemps. Non, mais là, les haricots, ça va cuire très vite parce que c'est haricots qui viennent de Cilaos, puisque c'est déjà trempé. Et donc, on va mettre, oui, depuis hier soir, et donc on va mettre avec le boucané poulet, on va mettre la saucisse, on va mettre tout ça ensemble, on va laisser cuire, et donc ça, il faudra peut-être cuire pendant au moins 1 heure. D'accord. Et ensuite, on va s'attaquer aussi au, parce qu'on a emmené du poulet frais, et le poulet frais, il faut faire revenir, on va faire revenir dans la graisse d'oie. Dans la graisse d'oie, on a également des magrets de canard. Ce magret de canard, on va aussi faire revenir dans la graisse d'oie. Et donc, nana aussi un canard fumé qu'on va mettre. Alors ça, tu vois que c'est quelque chose de consistant. Et tout à l'heure, quand tout ça, ça sera prêt, on va faire revenir des oignons, on va faire revenir également, on va mettre aussi un peu de tomate, oui, un peu de tomate. Et lorsqu'on aura fait revenir le, et puis après, on va mettre une couche de haricots, une couche de poulet. Un sandwich. Ben, on va faire tout ça. Ouais. Et si on a un four à la fin, ouais, et on peut mettre aussi, on peut gratiner un peu. On peut gratiner. Ah ouais. En général, ils disent mettre gratiner 2 heures dans le four. Mais nous, on va mettre gratiner dans la marmite. D'accord. Parce que c'est une belle... Et on peut gratiner avec de pain rassis aussi. Avec de la chapelure. Ah, de la chapelure, ben oui, de la chapelure, c'est du pain rassis que l'on a râpé. Ah ouais. Et donc, moi, mi conseille le créole. Peut-être on peut mettre aussi, pas mettre tout ça, parce qu'il y a des gens qui font rien qu'avec la saucisse, le boucané, et on met aussi du saucisson. Du saucisson, là, c'est du saucisson à l'ail. Et tout ça, c'est 100 % pays. Ah, d'accord. 100 % pays, il y a aucun ingrédient qui est là-dedans. Il vient pas du sud de la France, ça, hein ? Non, il vient pas du sud de, hein. nou la in pé aranzé parske sé sèt resèt de kasoulé kréol, sa i égzis dopi trè lontan. Ouais, ouais. Mé an Frans, banna i fé sa avèk dé zariko blan. Blan. Nou, nou fé sa avèk zariko rouz. Voilà. Avèk zariko rouz, parske on pé fèr in bon pla péi avèk, moin, la, nou la mi vréman le maksimom d'ingrédian, mé on pé mèt osi. Donk sé in kasoulé royal prèsk, zordi, la. Oui, lé kaziman royal. Lé kaziman royal, sé in pla konsistan. Ouais, ouais. Zot i pé invit la fami. Nou, kan nou la fé sa, in moman, nou la fé sa dan nout pèrmanans, tout la bann la parti rokomansé a fèr. É donk, sé pou sa osi, mi di ke le kréol, voilà, sa fé lontan ke on koné se kasoulé kréol. Dan lé vièy fami kréol, on koné le kasoulé kréol, puiske sur in kalandrié, mi pé amontr azot le kalandrié ke moin la gardé, é ke in fotograf la fé, bin, navé la resèt du kasoulé kréol. Ah, dakor. Le kasoulé kréol. Oui, bon, OK. Bon, bin, nou lès lé zariko bouyi, la, é pi apré, nou lé la ansanm. On va mèt ansanm le boukané. Le boukané. Ah, omoin, konmsa, i bouyi avèk. On va mèt tout sa ansanm. Ah. Konmsa, sa va donn du gou. Voilà. É le boukané poulé, li lé pa trè, trè salé, li. Donk, li pé èt bouyi avèk, hein. Non, bin, an mèm tan, i fo pa mèt, i fo pa resalé. Fo pa resalé. Sé a la fin k'on va voir si fo resalé. Dakor. É donk, on mèt de lay osi, hein. Oh, de lay osi. Oui, de lay. Ah, voilà. De lay, dé zoignon, ouais, la baz, la baz kréol. Voilà, hein. La baz, lonyon, lay. Lonyon. Lonyon, lay, tomat. Mèrsi, mèrsi, madame la présidente. Toto osi avèk nou. É dan la, Toto, ou sa fé in ti kari kamaron ? Dan le, ouais. In ti kari kamaron, pou sak i manz pa la viann, hein. On va fèr kui, on va mèt dan lonyon, on va piké. Ouais. É sa, dé klou de jirof. Dé klou de jirof, pa bonpé, hein, parske le jirof, sé for, hein. Ouais, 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 ouais. É ou koné ke le kréol, kan na mal o dan, i pran jirof. Bin ouais, moin, mi na mal o dan dopi 3 zour, la, hein. Bin, ou pran, ou mash in pé jirof. Bin, mi na in sos o jirof, la. Ah, non, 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 oui, non, non. On va pa mèt bonpé. É ou koné kan na moustik osi, ou pran zoignon, ou mèt jirof dedan. Jirof, jirof. Sa, sé in épis ki vien de l'Inde. Ouais. Banna la batayé pou sa, pandan la Konpagni dé Zindes, épi l'Europe la voulu gagn tout lé zépis, le jirof, la kanèl, é tout sa la. Dan le sid de l'Inde. Dan le sid de l'Inde, la batayé. Nou va fé in reportaz sèt ané, na 2 moi, nou va fé in reportaz la-dsi. On va mèt in gro zoignon konmsa dedan. Si navé in karot, in gro zoignon konmsa, in zoignon blan. Ah bin, la, li lé pa péi. Li lé pa péi. Moin la pri dé ti zoignon péi osi de lot koté. Bin, on va mèt osi ravinsar é tout sa, si tu as du ravinsara, nou néna osi. Ravinsara, on va mèt, si on a du laurier, on va mèt dedan. Lé bon. Ah, i fo mèt plis d'lo, si on mèt plis d'lo, hein, parske lé zoignon, i voi son tèt anlèr i dépas. Hein ? Alor, ou sé, voilà, lé zistoir. Mé Henri, parske i fo vréman, parske i fo ke sa rant ladan, parske sèt istoir-la, i fo vréman rant dedan. Le sèl, sosis fimé. Sosis fimé. Sosis, on met pas de saucisse fumée, saucisse fraîche. Sosis frèsh de poulé, hein. Ébin, nou la prépar karot osi, hein. Ouais, sa, sé bon, voilà. Nou la pa di talèr, mé i rajout in karot dedan tout suit, sa. Omoin li kui oubien in ti pé apré. Non, mé la karot dedan. Atansion, koup out min konmsa, li fé pèr. Li lé abitié, hein. On va pa ni avoir in aksidan isi, moin. Ah, non, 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 non. La karot. Oup, oup, oup. On met la carotte. Ah, la, le boukané dedan tout suit, hein. Li pé pa ne pa èt bon. Hein ? Ah oui, i pé pa èt bon. Sé pa posib. Hein ? Non, mé parske sa va donn du gou é on met pas d'épis, sof a mèt ravinsar, mèt in machin dedan. É la, ou la rajout in pé. On a mis ravensara, on a mis trois feuilles. Ouais, ouais. On met toujours un chiffre impair, comme lorsqu'on fait la tisane, on met toujours un chiffre impair. Ah bon ? Trois feuilles à... Sa, sé prèsk konm kat épis, sa, mé li di kat épis, mé mèt troi fèy. Ravensara, ben, on a aussi quatre épices et on a l'autre aussi, oui, on a quatre épices aussi. Voilà, kat épis. An fèt, sé nout fèy de lorié péi, sa. Ben, ça, c'est la feuille, elle est pointue. Voilà. Et l'autre, ravensara, ouais, mais l'autre, le quatre épices, la feuille, elle est ronde. Ah, d'accord. La feuille, elle est ronde. Hein, voilà. É de tin, pa le tin, non ? Oh, peut-être, hein, si vous mettez un petit peu de thym. Écoute, moi, kréol i èm zépis. Voilà. On va mettre un petit peu, mettre voilà, un petit peu de thym dedans. On va rajouter un petit peu le thym. Hein, é la, avèk le poulé ke Toto lé antrin koupé, la, ou sa mèt, ou fé koi avèk sa ? On va revenir, faire revenir après. Ben, konmsa, lé bon ? Lé bon, ben. Hein. Mais un petit peu trop petit, mais il faut faire revenir. On va faire revenir aussi les, comment, le magret de canard. Le magret de canard. Ben non, enlève la couverture, s'il te plaît. Hein ? Lé sho, sa. Non, lé pankor tro sho. Pas trop chaud. Moin, moin, konmsa, ah, moin, moin, alor. Bah, j'aime feu, donc, je brûle pas. Magret de canard, ou koup la ? Non, i koup pa, lès konmsa. Konmsa, non ? Lès konmsa, mèm lé magré. In instan, ou mèt, alor. Voilà. Non, on va mettre, on va faire revenir. On fait revenir dans la graisse d'oie. Ouais. Eh, mé zot i pé fé revenir dan luil osi, hein. Ah bon ? Moin, mi di azot la grès d'oie. Mé nou la amené, lé bon. Ben, nou la amenn la grès d'oie, ni fé dedan, mais on peut faire aussi dans de l'huile. Et en même temps, quand on fait le porc, là, il faut mettre un peu au fond, la couenne. Ah oui, d'accord. La couenne, on met du lard et on fait venir aussi avec, on met aussi du lard dans la marmite. D'accord. Et donc, et la graisse de canard est facile à trouver actuellement, ça ? Ben, i trouv, sé Duchman. Grande surface. Ah, sé Duchman. Duchman i fé, ben, Duchman i fé la grès kanar, san dout li fé osi de la grès d'oi. Ouais, ouais. La grès d'oi osi, sé bon. Ouais, ouais, ouais. La grès d'oi. É zot mèm, kan zot i tié in kanar, zot na ka ramas la grès. Ah oui, voilà, bien sûr. Ben, bien sûr, ouais. É sat i èm lo koshon, zot i pé mèt la grès koshon osi, hein. Voilà. I paré ke la grès d'oi lé pa néfas pou la santé. Hein ? Ben, en fait, les gens du sud de la France disent ça, hein. Mé ni le kanar, hein. Ouais, ni le kanar. Kan zot i manz du kanar, du magret de kanar, zot i di ke ça n'est pas mauvais pour les artères. Ouais, ouais. Mais enfin, bon, kan i manz. C'est pour ça que les Chinois, ils vivent vieux, parce que tu manges beaucoup de canard. Mais le Chinois, il mange jusqu'à la langue du canard. Ah oui. Ben oui, oui, il y a des restaurants à Paris, moi, j'ai jamais mangé, hein, mais ils mangent la langue de canard. Ah ouais. Et ben là, ils racontent que le maire du Tampon, la mène Chirac, mange la langue canard. Ah bon ? Bon, la langue canard. Ou sa fé koz ankor demoun, ou la ? Non, mais ça fait rien, mais ben, c'est bien d'ailleurs, parce que les grandes cuisines dans le monde, c'est la cuisine française et la cuisine chinoise. C'est une extraordinaire cuisine, la cuisine chinoise, hein, et là, le président chinois, la ni à Paris, mi koné pa, mi pans ke Macron la fé gout ali la cuisine française. Ouais, ouais, bien sûr, forcément. Mais la Chine, c'est une cuisine extraordinaire. Ouais, ouais. Et d'ailleurs, ici à La Réunion, le créole a adopté aussi la cuisine chinoise. Hein. Konbien de soté li fé ? Bien sûr. Et d'ailleurs, kan ou pas dan le shemin, ou trouv toujour in restoran kréol shinoi. Kréol shinoi, mais il y a encore un peu de restaurants chinois. Ouais, ouais. Mais dans ma jeunesse, il y avait de bons restaurants chinois. Ouais, ouais. Maintenant, le restaurant chinois, il y a très peu à La Réunion de restaurants chinois et c'est bien dommage, d'ailleurs, qu'on n'ait pas beaucoup plus de restaurants chinois avec la bonne cuisine chinoise. Et un restaurant, kan i fé la kuizine, i fo ke sa soi égal. I fo pa zordi i vien manzé lé bon, apré-demin i vien manzé lé pi bon. Ah ouais, i fo néna la kontinuité. Eh ben, i fo néna la kontinuité. Mé sa néna à La Réunion, c'est que dans les tables d'hôtes, on a de super tables d'hôtes à La Réunion. Et donc, c'est aussi ça, parce que quand on fait la cuisine, il faut la faire vraiment avec beaucoup d'amour. Et c'est ça aussi qui rend la cuisine extraordinairement bonne. Un peu comme on mange chez sa maman. Voilà. Avec une petite volaille, la maman, i fé manzé tout le monde. Bien sûr. Et donc, c'est aussi ça, le génie de la cuisine réunionnaise, é mi sort loin, parce que on a mangé la misère à La Réunion. On peut pas dire qu'on n'a pas mangé la misère. Quand on était enfant, moi-même, on était enfant, combien de repas de maï nou la manzé ? Ah, ouais. Et on a mangé les grains verts, on a mangé margoz, on a mangé tous les ravages qu'il peut y avoir, patates, kanbar, tout ça là, on a mangé. Et aujourd'hui, les enfants, ils connaissent plus tout ça, le fruit à pain. Alors qu'on peut faire, moi, la vu à la foire de Bras-Panon, on peut faire des frites de patates douces, des frites de manioc, des frites de kanbar, des frites de tout, nos ravages que nous, on a. Voilà. Et quand on était enfant, nou parèy ti krevèr aussi, hein. On a mangé tout ça. Quand on rentrait de l'école, il y avait toujours soit le lamsim, soit il y avait également patate sirop, manioc sirop, kanbar sirop, songe sirop. Et donc aujourd'hui, on doit revenir à ça parce que aujourd'hui, on voit bien qu'on mange pas trop bien et puis parce qu'on n'a pas d'argent aussi, les Réunionnais aujourd'hui. Eh bien, quand on a 36 %, 37 % de personnes qui vivent en dessous du seuil de la pauvreté, c'est terrible, parce qu'on mange mal. On va dans la grande surface, on achète tous les produits de dégagement, on n'a plus la possibilité d'élever sa volaille devant chez soi et on fait venir le produit de dégagement qui sort au Brésil, qui passe par la Belgique, qui traverse la France. En France aussi, zot i manz produit de dégagement, mais le pire produit de dégagement, c'est nous, Réunionnais, qui mangent le pire produit de dégagement. Quand dans les grandes surfaces, on voit la patte poule, la patte poule qu'on met avec les grains. Ouais. Et donc, mi di pa que c'est un mauvais plat, mais mi vé dir que nous, tous les produits meilleur marché, et ce qui fait qu'aujourd'hui, on a 80 000 Réunionnais qui sont diabétiques, il y a la lutte contre l'obésité. L'obésité, ouais, ouais, bien sûr. Et donc, c'est un vrai fléau. Les maladies cardiovasculaires, quand on a tout ce monde-là qui, on a vraiment à faire attention au manger. Bien sûr. Et même, mi oi juste en face de moi, on a le karo banane, karo fig, karo banane. Et les bananes, on voit la communauté mahoraise, comorienne, eh ben, la banane aussi, elle est pas utilisée aussi par les Réunionnais à plein, quoi. Parce que la banane aussi, on peut faire des chips avec la banane. On dit même que la peau de banane, on peut faire du cari avec. Ah ouais, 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 on peut faire du cari, on fait du cari avec la peau de banane. Par le pu, on fait aussi le cari avec le baba figue. Ah ouais. Baba figue. Et donc, on fait aussi. Et la semaine dernière, on a fait un cari avec le chou de banane. C'est-à-dire l'intérieur du tronc, l'intérieur du tronc, l'intérieur du tronc. La semaine dernière, ça. Et donc, et même, c'est comme la canne à sucre. Ouais. Le chou, ben, ça, c'est un travail difficile. Ah, ben oui. Avec le chou de canne, on fait un cari qui est aussi, que les gens aiment beaucoup. Voilà. Mais c'est quelque chose de délicat qui demande du temps. Parce qu'aujourd'hui, quand on habite dans un appartement, ce sont des choses que l'on ne peut pas faire, malheureusement. Et donc, et la cuisine, il faut du temps. Oui, exactement. Il faut du temps. Et la bonne cuisine, il faut aussi un petit peu la monnaie aussi, des fois. Regarde le plat mi fé, c'est un plat de riche, hein. Voilà, enfin, bon. Ouais, ouais. Ouais, désolé, mais c'est un plat où il y a beaucoup d'ingrédients. Oui. Mais en même temps, c'est un plat de dimanche. C'est un plat du dimanche, mais on peut le faire plus simple. Ouais, ouais. Ce cassoulet créole, on peut le faire plus simple. On prend des haricots qu'on laisse tremper dans la nuit, mais on peut faire avec boucané, ouais, ouais, on peut faire avec un petit peu de poulet, on peut faire avec du saucisson. On peut ne mettre que ça. Ouais, ouais, exactement. On peut ne mettre que ça avec les haricots. Et puis après, on peut mettre dans le four et le laisser gratiner avec de la chapelure, avec du vieux pain. Ouais, ouais, exactement. Ok. Mé sa va in ti kou, Toto, li lé antrin fé revenir kékshoz, non, Toto ? Non, on a fait revenir Fé revenir le poulet, hein ? On fait revenir le poulet dans de la graisse d'oie. C'est la graisse de canard, là, en fait ? Ah ouais, ouais, ouais. Ouais, de telle sorte que lorsqu'on remet dans le cassoulet, le poulet n'est pas blême. Vous connaissez pas, il aime pas le poulet blême. Ah oui, d'accord. Il aime pas le poulet blême, ouais, ouais. Le poulet est blême. Ah ouais. Et donc, quand on mange un cari, il dit, ah, ok, le poulet est blême. Ouais, ouais. Il est blême et que ça, on peut pas. Et donc, il aime toutes les roses, il est bien revenu. Voilà, la couleur aussi, l'important, hein. La couleur, elle est, ah ouais, comme dit banna, des fois, la couleur, elle dit, oh, elle est plus jolie que les bons. Mais là, elle est jolie, il sera bon. Ouais, ouais. Voilà, exactement. Ah, sa dikton Toto, sa. Non, c'est ma belle-mère qui disait ça. Elle dit, oh, le plat, et le plat, il faut que les jolis pour donner de l'appétit. Bien sûr, voilà. É shanj koulèr dousman, hein. Ouais. Quand ça change de couleur, parce que après, on va réserver. Ouais, ouais. Et on va mettre le magret de canard aussi en même temps ? Le magret de canard. Non, on va mettre après. Après. On va utiliser le même affaire, on ne peut pas gaspiller. Même huile. Ben, on ne peut pas gaspiller. On demande une petite affaire. Vous avez, on dirait encore un peu blanc. Non, on n'est pas blanc. Ah, lé bon, hein. Voilà. Koté po avan, konm si ou fé in magret de kanar, hein. É madam Bello, ou koup pa le magret, alor, hein. La, sé antié. Non, je coupe pas et puis on va couper après. On va couper après. Hein. Ah, ok. Parce que là, il y aura encore de la graisse avec la peau. Ah oui, oui, c'est vrai. Ça va encore rendre son jus, sa graisse, quoi. Bien sûr. On doit y look un peu. Ben oui. Hein ? Oui, oui. Zot la déza vi madam Bello kuiziné ? Non, c'est la première fois. Ah bon, bon, èl i èm kuiziné osi isi, défoi. Oui, mais hein ? Ah, vous savez pas que madame la présidente savait cuisiner comme ça, hein ? Oui, mais on apprend. On apprend. D'accord. Hein ? J'ai vu ça, ils veulent commencer à pratiquer. Voilà, c'est bien. Voilà. Ok, alors. On va attendre. On va mettre sur la table là-bas, attention, après. Ouais, on a le chat ici, des fois. Ouais. Non, c'est la graisse d'oie. Graisse d'oie. Hein ? Ah ouais. Ouais. Nou pé itiliz sindou osi, paraît-il, hein, madam Bello la di sa, hein. Soit du sindou, soit de la graisse d'oie. Dans le cassoulet, oui. Dans le cassoulet. Hein ? Voilà, là, on coupe le canard. Kosa ou fé la ? Sa prépar lé zépis pou madam la prézidant. Ah bon ? Fé in ti rougay shevakine. Ah ouais, in ti rougay. Lokal, hein. Ti lokal, ouais. Ou la parti pèsh dan la rivièr, koté dan la kour la. Ah ouais. Koman... Ah, bah oui. É mi anbras osi mon ti kouzin Esorvin, la donn in ti kou d'min. Ah, hein. É donk, mi di pa zot lo rivièr, mé... Mé bon. Voilà, hein. I fo de la pasians. Hein. Toto, ou prépar krevèt. Eh, la trouv aou, la trap aou, hein. Li di aou konmsa, vien nétoiy in pé lé krevèt, hein. Pas de problème. Pas de problème. Pas de problème. Hein. Pas de problème, alor, hein. Toto, té rod kamarad, hein. Ah, eh, mé la, dopi se matin, li di li rod kamarad. Voilà, la gingn itiliz in pilon. Avèk in kalou. Koman sa ? Bah oui. Hein ? Mé non, pilon, sé in kas. Voilà. Comme quoi, hein, on peut diriger La Réunion et utiliser un pilon et un calou à la perfection. Mais il faut, hein. Voilà. Hein ? Il y a pas d'incompatibilité. Non, é d'ayèr, a la Région, i fo mi donn kalou. Ou donn kalou ? I fo mi donn kalou. Bon, oui, exactement. Mais après, on n'a jamais connu c'est qui le pilon, c'est quoi le calou, hein ? Ah ben, peu importe. Peu importe, c'est pas grave. Les deux la anrosh. La anrosh La Réunion. Les deux la angalé. La angalé La Réunion. Ouais, sé la. Nou parl pi de sa, nou la di, hein. Non, non. Hein, la di konmsa, arèt avèk se déba, quel est le pilon, quel est le calou. L'essentiel, c'est que Madame Bello i gingn pilé. Voilà. I gingn pilé. Voilà. Voilà, parce que c'est pas évident lorsqu'on regarde comme ça. Bien, hein. Ça va bien cuire, quoi. Ouais, ouais. C'est quoi cette technique ? Il enlève le grain, là, quand il coupe tomate, alors ? Oui, ma tati la toujour di amoin, lé moin amèr. Ah, lé moin amèr ? Oui, kan i anlèv lé grin tomat. Èske lé vré ou pa ? Sé le jan de Saint-Paul. Non, parske out tati té vé plant tomat, donk a shak foi li lavé bezoin le grin. Hein, sé sa, hein ? Voilà. Tati néna 87 an, donk a in moman li fé a manzé. Ah oui, a in moman. A in moman. Voilà, exactement. É lé bon avèk papa le dimansh. Ah ouais, ouais. É donk la, ou anlèv konmsa ? Mi anlèv le grin. Ah bon. Tati anlèv le grin. Donk mi di amoin lé moin amèr. Alé, bon, alor. Ok. Hein ? Mé erèzman, tomat i kout pa 15 éro le kilo konm dèrnièrman, parske sinon, ou pèrd la moitié, ouais. Eh, tomat la ariv ziska in tomat 1 éro, hein. C'est combien le prix des tomates ? Là, actuellement, il était à 3,90 euros ce matin. Ah, ça va, bien descendu. Par contre, l'oignon, il est toujours à 7,90 euros, 8 euros, hein. Ouais. Toto la fini ? Ça fait beaucoup de rougail saucisse en ce moment. Ah. La prochaine fois, avec la tête comme ça, là, hein, on fait un bisque de crevettes. On fait un affaire avec ça ? Ah ben, bon, alors. Là, tout est propre. Madame la Présidente. Ah, on prend en route. On prend en route. Voilà. Déza la, di amoin la, voilà, hein. On prend en route, on arrive en retard, on prend en route. Voilà, voilà. Parske lé zariko lé pa kui. Ah, lé pa kui, lé zariko ? Ah, ah bon. Voilà. Non, parce qu'après, pour le machin, il faut mettre du jus. Une couche de haricots, une couche de viande, n'importe laquelle, une couche, enfin, voilà. D'accord. Ça, c'est la mise en place dans un instant. Et tout ça, c'est à base de poulet ? De poulet. Poulet, poulet. On a fait du poulet. Que du poulet, hein. On a fait du poulet parce que nanou i manz pa le cochon. Voilà, ici, La Réunion, ben, nous sommes multiculturels, donc forcément. Avec le cochon, c'est bon aussi. Le cochon, c'est très bon. Ah, ça. Toto, sa atak koi, le kamaron ? Ah, sa griy la tèt kamaron. Attends, alors, pas kamaron, des crevettes, hein. Sa fé griyé. Koman sa va ? É la mèm, hein, alor, dé ke banna ou ariv, i atak aou tout de suite, i di konmsa. Alé, plis lay. Tou lé zour, madam i apèl amoin lay, in zour, hein. Ah bon. Ah bon. Zordi, madam la lé la, madam la Région. Madam Huguette Bello, ou anbras ali. Ou anbras ali, mé bon, ou anbras ali alor. Lé zanti, lé zanti. Ah bon, ah bon, i tri lay. Ah, moin sé in plishèr de lay. Ah, sé in plishèr de lay. Ah bon, bah. Donc, on va pas t'inviter à danser, hein. Non. É li lé zoli, ou la vi sa ? Ah ouais. Madame la Présidente la di konmsa, li resanm in pitaya. Mé mi ador, hein. Eh, Madame Bello. In pitaya. In pitaya sur pattes. C'est coloré. Ben, c'est coloré. Ah ouais, ouais. Un pitaya parce qu'on a, nous, on en a du blanc et du blanc et du rose, du rouge même, du rouge. Et puis les deux sont bons, c'est le fruit du dragon. Exactement. Le fruit raquette. Oui, exactement, mais c'est un bon raquette, hein. Raquette à la tortue, auparavant, on faisait pas ça, mais maintenant, ben, moi, ma tortue mange des fruits du dragon. Maintenant, ben, parce qu'on a le pitaya qu'on n'a pas besoin de faire la fécondation. Ouais. Et puis, il y en a d'autres, ben, on féconde. Ouais, ouais. Et même avec, tout à l'heure, il y a quelqu'un qui va arriver, on va dire, avec les pétales des fleurs de pitaya. Eh bien, les Chinois, ils font un plat avec. Ah bon ? Bah, ils font cuire, il y a quelque chose qui cuisine avec les pétales du pitaya. Et puis, c'est une belle fleur, hein. Ah. Mais là, elle est vraiment comme un joli pitaya. Non, mais moi, je fais honneur à Madame Bello. Un joli pitaya. Voilà, moi, j'apporte de la couleur. Ah, joli pitaya. Allez, une photo tout de suite, alors. Moi, j'aime le tablier. Faut revenir aux crevettes, là, hein. La tèt, le kamaron. Sa mix ali la, alor. Hein ? Fé in ti rougay. Ben, é tout sa. In ti rougay, la tèt kamaron. La tèt krevèt, hein. Krevèt. Krevèt, sé pa dé kamaron, sé dé krevèt. Apré, lot, apré. Koi, lot apré ? Lot la, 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 la. Ah, lot la, ya. Ouais. Sa, sé dé ti shevakin. Sa. Ah, lé fin, hein, bien fin, hein. Là, on rajoute l'ail dedans, hein. Ouais, je mets de l'ail, mais enfin, bon. Mais, oui. Alor, koman ou trouv la koulèr ? Ah, lé super. Zoli, hein ? Lé bien, sé vréman, hein, in kasoulé o grin rouz, o zariko rouz, hein. Ah, la, on rajout le kanar fimé dedan. Hein, le marmit sera asé gran, lé bon. Ah, sa va alé apré. Ah oui. Attention, hein, parce que je vais éclabousser ça. Ouais. On fait un gros morceau. On a des gourmands. La manzé la. Pa in réjim la. Non, on va laisser un peu, puis on va mettre le reste après, hein, parce que ça rentrera pas. Ouais. Parce que là, il faut laisser, ben, c'est un canard fumé. La, Toto, zoignon, in ti pé de sèl é lé zépis ki ariv dan in ti linstan, hein. Ah, sé krevèt, sa. Sa, sé in ti kari krevèt. Je pensais que c'était, ah, c'est là-bas le... Sé le kasoulé de lot koté, hein. Sa, sé la tèt de krevèt. La tèt de krevèt ki a été, ben, ki a été moulu, hein. É donk, ou rajout dedan la sos. In ti pé le gou. In ti pé le gou. Alé, voilà. Konsantré de tomat dedan, la. Hein ? Eh ben, eh, sa, sé in trik royal, sa, hein ? Ah ben, hein ? On dira pas le couscous royal, mais il va dire que c'est le cassoulet royal. Ah bon ? Voilà. Cassoulet royal, hein ? Cassoulet hyper protéiné. Ouais, hyper protéiné, hein. Et tout produit de La Réunion. Ah oui. Hein ? Produit de La Réunion. Là, franchement, tu manges ça. Sauf le concentré de tomate. Le concentré, pas produit de La Réunion. Ouais, ouais, ouais. Mais on pourrait faire du concentré de tomate à La Réunion. Moi, je suis sûre que les, oui. Eh, je suis sûre que le créole, il prépare le concentré de tomate parce que je sais aussi que les tomates séchées, on peut mettre aussi tomates séchées, hein, des choses comme ça aussi dedans. Tout ce qui arrange la bouche. Voilà. Ah, je croyais que c'était... Non, c'est Madame Bello qui cuisine aujourd'hui. Bien sûr. Voilà, fini faire cari volaille sans tomate. Ici. Ici. Sans safran, ici. Et il a été vu par beaucoup de monde. Alors, mais oui, parce que ça, il passe à... Ça, il passe dans le poste. Ouais, ouais. Sa moud in ti pé. Mé sa mix tout. Ah, mix ali tout alor. Tout. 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 Ouais. Ah, ou lès in ti poigné pou li. Bon. Lo di lès in ti poigné pou li. Dégradé, ouais. Non, non, pa in ti poigné, in ti pogné. Èl di lès in ti pogné. Hein ? La, ou la fine rajout tout lé zépis la, lo safran dedan tout de suite. É donk la, lé parti, lès kui apré. La, on rajout lé magré de kanar antié. Magré. On dékoup apré. Et le poulet. Voilà. Et le poulet qui a été revenu tout à l'heure. Qu'on a fait revenir tout à l'heure. Voilà. Bon, une idée recette pour les cantines aussi, hein ? Parce que c'est quelque chose qui peut être fait en grande quantité. Oui, mais parce que c'est du poulet, donc, mais avec le porc, c'est bien aussi. Voilà. C'est aussi bon. Et est-ce qu'il y a un couvercle ? On va mettre le couvercle comme ça. Là, Bernard, il met le couvercle, là. Mais là, c'est bon parce qu'il faut que ça s'évapore. Et puis pour que le goût, on va regoûter pour voir s'il y a assez de sel. Un petit peu de sel, hein ? Voilà. Hein ? Parce que i mank in ti pé de sèl, hein ? Oui, on rajoute un peu de sel. Voilà, donc on rajoute un petit peu de sel, hein ? On ferme, on laisse cuire. Voilà, on laisse cuire. Parce que la marmite, elle est énorme. Voilà. Eh ben. La preuve, hein, qui a fait la cuisine. Voilà. Et là, zot i fé des échanges de bagues. Bah, voilà, hein ? Aujourd'hui, c'est dimanche, tout est permis. Ben, il relève mon doigt, hein. Ah oui, il relève. Avec du chef. Il va bien avec out rouge des ongles et out rouge à lèvres aussi. Ça va bien pour le rôle de présidente, après tout, hein. Ben, voilà. Bon, on rend à l'impératrice ce qui est à l'impératrice. Merci beaucoup, Madame Bello. Quel honneur. Oh là là. Alors, on la goûte le chevrette. Oui, c'est bon. Elle est bon, hein ? Chevrette du Mozambique. Oui. Elle a même goût un petit peu La Réunion, hein ? C'est goût la Mali. Goût la Mali. Goût la Mali. Exactement. Ah, le goût des crevettes de nos rivières quand on mangeait, quand on était petit, aujourd'hui, il n'y a plus. Oui, oui, exactement. Parce que les rivières ont été vidées, pillées par les braconniers, c'est dommage, hein. Ouais, ouais, bien sûr. On avait les anguilles, on avait le ti kabo, on avait tout ça dans la rivière qu'on mangeait, on était enfants. Ouais, ouais, ouais. Mais aujourd'hui, il n'y a plus, malheureusement. Mais il y a une grosse politique aussi de conservation actuellement, hein, avec une brigade qui a été mise en place et tout. Non, il faudrait repeupler les rivières. Oui. Et repeupler aussi pour que l'on ait bichique et tout ça. Et c'est un travail que je pense que l'Agence régionale de la biodiversité en devrait s'en charger. Bien sûr, bien sûr. Ouais. Bon appétit. Merci. Un peu d'huile parce que... Sa sé shevakine ke sa fé, in ti rougay shevakine. C'est bon, là. Ouais. Tout. Mé la, épi dedan. Ah bah oui, sé sa. On mèt la min konmsa alor, hein. Parske la va kuir, mé... Ma main est propre. Min lé prop. Lé bon. Les oignons rouges. On fait revenir les oignons. Sa, sé la kuiyèr la. In ti pé d'sèl. Ah. In ti rougay shevakine. Ah, shevakine. Ah. Rougay shevakine. Ah, bin la, sé ankor méyèr. É regard sa, in pé ékrazé, in pé antié. Hein ? Bien posé kaméra la. Manz in ti pé. Ouais, Toto i zoué pa avèk piman, li, hein. Non, lé pa asé. Lé bon la ? Èske sé bon ? Non, mé èske sa sé bon la ? Ouais, sé bon, ya. Bin, li la été sué déza solman. Tout sa ? Oui. Lay, zinzanm, piman. Hein ? On n'a pas besoin de mettre du plat, non ? On n'a pas besoin de mettre du plat ? Toto, on met du thym ou pas ? Si, on met du thym, d'accord. Généreux avec le safran. Curcuma, safran. Toto i èm kan lé zone. Hein ? É la, dé ti bransh de tin. Non, moin sé la kuizinièr an shèf la. Ah bah oui, oui. Kari dolo, mèt pa dolo. Kari dolo, mèt pa dolo ? Ouais. Ah ouais. Dan le poison, i mèt zamé dolo. Sa sé vré. Hein ? Kari dolo, i mèt pa dolo. Néna asé dolo. Non, mais parce que moi, je vois dans des livres de cuisine réunionnaise, ils mettent de l'eau, hein. Ah ouais. Après, ça dépend si ou vé fé in bouyon de poison ou in vré kari de poison, hein. Néna asé dolo dan le poison, zénéralman, hein. Kouv in ti pé, le tomat va kui. Ça va cuire, le feu est petit, un petit feu. Ouais. É sosison de poulé. Sosison a lay, hein. Ah, ou la mèt in ti pé kotomili desi le krevèt, alor. Ah. Bon, bon. Apré, i anlèv. Ah, ça, comment ? Ça fond vite, hein. Ça fond très vite, hein. Ah ouais. Ça prend le temps, la cuisine, oui. Bah. Allez. Allez, madame. On va tout mettre. Ça, c'est quoi ? Ça, c'est le shevakine, mé té ékrazé in ti pé avan. Ouais. É apré, i mélanz ali avèk in ti pé de shevakine ankor antié. Ça, c'est entier. Bin, nou atann, nou atann kui. Nou atann kasoulé kui, mé solman nou manz pa la viann. Ah, néna krevèt, ba. Bin, voilà, krevèt, na tout. Patrick, hein, Patrick, koman i lé ? Sa va ? Sa va ? Non, li manz pa koshon, li manz pa. Li manz pa koshon, li manz pa, ok, alor. Alé, voilà. In piès bien kui osi zordi, la. Ah oui. Hein ? Bin, madame la présidente ki kuizine, donk na pa rien pou fé. Zordi, i fé frit pa rien, hein. Fé frit pa rien zordi. Lé bon, alor. Bon, zot la trouv in plas pou asiz in pé. Ah bon. Ah. Touzour. Isi, Kanal Austral, tout lé mazistral. Bien ékouté. Shevakine. C'est ça qui fait, donc c'est ça qui donne vraiment des émotions fortes. Ouais, la di konmsa, si ou la mal révéyé le matin, la, hein. Ça te réveille direct. Sa i révèy aou tout de suite, sa. Voilà, très bien. Calix, koman sa va ? Claude, ça va ? Ça va ? Un petit plaisir, passe une journée avec madame Bello. Ah. C'est bon, vous mettez là ? Là, c'est bon, là, ben. Ah. Hein ? Madame Bello, i kuizine. Cuisine de madame Bello. Ah. C'est la cuisine avec plein de mains, hein, à plusieurs mains. C'est ça qu'on aime ici à La Réunion. À beaucoup, avec beaucoup de mains, chacun y donne son affaire. Voilà. Ah, le goût est bon, hein. Baisse le feu. Ah, parce que là, ça croûte presque tout dedans, tu vas voir, on dirait que ça croûte. Ah ouais. Ça commence à bien cuire, là, hein, ça arrive à la fin, là. Hein ? Non ? On dirait qu'on a trouvé. Henri, sé ou ki koup le magré. Hein ? La, ou dékoup le magré, apré ou romèt dedan pou kui, hein ? Oui. Voilà, hein ? Mais bien sûr qu'on a l'essentiel, la base. La base, hein ? Ariel, ou la vi le kasoulé ? Non, pas encore, je vais m'approcher. Regarde ça, hein ? La, ou manz sa, ou manz poin, moin. Ben, vu la hauteur de la marmite. Mais elle a fait pour beaucoup. Fait pour beaucoup, là, hein ? Madame Bello, donc là, on a tous les produits frais. Non, on a le cassoulet qui est un cassoulet créole. Oui. Évidemment, il est dans une grande marmite comme ça, mais on peut mettre aussi dans un plat en terre où l'on met les haricots d'abord, Ouais. Ensuite on met une viande, on remet les haricots, on remet une viande, et cetera, et cetera. Et après, on peut mettre aussi avec de la chapelure et mettre Et au four ? On met dans un four pour que ça gratine. Et on le mange avec du pain. Et ce sont des haricots rouges. Ah. Des haricots rouges, parce que en France, enfin dans la région de Toulouse, dans la région des Pyrénées, ce sont des haricots blancs. Ouais. Donc là, ce sont des haricots rouges. Eh bien, là-dedans, on n'a que des produits de La Réunion. Les haricots sont des haricots de Cilaos. Et tous les autres produits, que ce soit le magret de canard, que ce soit le poulet, que ce soit le canard fumé, que ce soit les saucisses, c'est de la volaille. Et cette volaille-là, c'est de la volaille de La Réunion. Mais nous n'avons pas fait que ça. Et nous avons un peu fait un circuit court en allant au Mozambique. Avoir les crevettes du Mozambique. Les crevettes du Mozambique. Et ça, on sait que c'est Nassir Goulamali qui exploite ça. L'armement des Mascareignes. L'armement des Mascareignes qui exploite ça au Mozambique. Et on a vraiment des crevettes qui ont le goût des crevettes d'avant. Oui. Si zot la manz krevèt i sort dan la rivièr, néna le ti gou, le ti gou péi. D'accord. C'est mis sur le marché actuellement, là. Mais c'est pour ça, c'est pas loin de chez nous, c'est en Afrique, on descend. Bah oui. On descend de Mozambicain, on descend d'Africain. Et donc, la, ni manz in ti pé, sa nout bann kamarad laba i fé. Voilà. Et puis, on a fait cuire quelque chose aussi, hein. On a fait cuire quelque chose, et ça, c'est vraiment rare. Ce sont des chevêquines. Dan Bassin Labou, derrière là, dans la rivière qui coule derrière. Ouais, ouais. Et donc, c'est ça, c'est bien séché. On a un bon petit coup de piment. Ah oui. Et moin lé sir ke tout le monde va régal azot, mi èspèr zot boush i fé dolo. Voilà, voilà. Et ça, c'est vraiment ou k'la fé, hein. Voilà, hein. Non, mais on a fait avec beaucoup d'aide, hein, avec un peu tout le monde. Un petit peu tout le monde, mais c'est ou k'la tourné, c'est ou k'la mélanzé tout ça. Et c'est une cuisine qui est faite à plusieurs mains et c'est ça ki lé gayar. Mais bon. Et Toto la di, li fé pa piman zordi, parske dan le chevêquine, néna asé. Extrêmement pimenté. Toto la di sa. Oui, Toto la di, li fé pa piman. Sa maman, le piman vèr. Avèk piman vèr. É madam Bello la di konmsa, li vé manz dé piman vèr kasé dan la kour. Ah, eh ben, nou va kasé. La fine kasé, hein ? On s'a cassé ? Mais bon, merci beaucoup. Hein ? Bernard, merci. Toto, merci. Tout le monde, merci beaucoup. Ouais, il y a la farme, hein. En tout cas, c'est un cassoulet bien garni, hein. Ah ouais, bon. Ah oui. Ah ouais, madame Bello, regardez ça, vous voyez, hein. Ouais. Très protéiné. Ah oui, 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 hein. Attention au régime, vous autres, hein, les filles, hein. Mais comme elle a dit, hein, nous pouvons faire ce cassoulet-là avec beaucoup moins d'ingrédients et beaucoup moins de viande, pardon, et ça restera toujours authentique et très bon. D'accord. Donc voilà, à reproduire chez zot la kaz. C'est un repas pour l'hiver austral. Pour l'hiver, hein, Ariel, pour l'hiver. T'as dit pour l'hiver. Ben, qui a commencé normalement. Qui a commencé. C'est là, voilà. Voilà. C'est comme la fondue, ça. Lé bon, hein. Et dis-moi, le truc blanc, c'est quoi ? Ça, c'est des saucissons à l'ail de poulet. Le truc blanc, là. Ça, c'est pays aussi ? Voilà. C'est pays aussi. D'accord. Voilà, voilà. Ok. Authentique de La Réunion. Eh ben. Christelle, alor, sé la, sé in èr pou arivé, hein, à la fin. Non, fé in ti bout tan, mi lé la, mé sof ke mi lé a lonb, ma pa Ah, ou lé a lonb, alor. Ma pa fé lé ti kours, lé dèrnié ti kours. Dèrnié ti kours. Voilà. Ah, ben, sé bien, alor, hein. Bon, ou la vi lo kasoulé de madam la prézidant ? Ouais, lé trè zoli, i donn anvi, sa i gout in ti pé. Sa i gout in ti pé ? Ouais. Mé ou manz pa pork ? Ah non, la pa pork, la, non, la, i poulé dedan. É voilà, sé pou sa. Dakor, alor. Ouais, na dé jan ki pans a nou défoi. Ouais, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Bon, ok, alor. Brian. Yes. Sa va ou ? Ah, sa va. Hein, é soulazé, hein, ou lé o Cheval Noir, ouais. Cheval Noir. Cheval Noir, Cheval Noir laba. Hein, mi voi ali laba la. Richard, osi o Cheval Noir, la ? Oui, Cheval Noir, Cheval Noir, Cheval Blanc, hein. Avec modération, tout ça aujourd'hui. Avec modération, bien sûr. Hein, bien sûr, hein, comme d'habitude, vous connaissez ici comment on est. Hein, on est toujours avec modération, hein. Voilà. Lé bon. Ok, alor, ben, alon, alon manzé, nou va manzé, alor. Calix, sa manzé ? Sa manzé, ben. Lé bon, la, hein ? Parske la, fé kasoulé, ma bezoin lèstoma kanar la. Lèstoma kanar la. Ah, bagèt kanar. Lé bon, ok. Sé sa. Bon, on va manger. Hein ? On va manger alors. Hein ? Allez. La fine fé kui, ben. La, i fo trié, la, parske i fo alé shèrshé ladan, ousa néna lo morso de poulé, lo do de kanar, hein. Mé Calix, sé koman, li vé rienk lo do kanar, li, hein. Hein ? Li vé rienk lo do kanar, ou ? Pa lo zo, lèstoma. Ah, sé lèstoma, lo magré, sé lo magré, lé la. Ah, sé lo do kanar, sa. Hein, lo do. Lo do, sa. Ah bon, lo do, lo vant, lé pa lo mèm. Sé pa moin, sé in magré, koi. Oui, oui, lo magré. Mé bon, hein, bon, ouais. Mé bon, é lo ti kamaron de rivièr. Apré, ah, i mélanz pa, alor. Dakor, dakor, dakor. Ok. En tout cas, merci beaucoup, zot dé. Hein, zot dé, ou la ariv in ti pé an milié. Madame Bello fé tout lo travay dopi gran matin. Merci pour cet accueil vraiment très convivial, charmant, dans ce lieu aussi agréable. Naturel. Et avec naturel, mais bien sûr, il y a rien de surnaturel dans cette affaire. N'est-ce pas ? Ben, parce que c'est un cadre qui est extraordinaire. Et donc, moi, j'étais heureuse de faire ce petit cassoulet avec vous autres. Et puis, c'est un plaisir, oui, que l'on partage. Bien sûr. Que l'on partage aussi avec les Réunionnais. Merci infiniment. Exactement, merci. Et bonne journée. É kom ou koné shomin mintnan, la proshèn foi, nou va shoizi in ot meni. N'est-ce pas ? N'est-ce pas ? Madame Bello, hein. Allez, au revoir. Au revoir. Allez, à bientôt. Au revoir. Au revoir.